Il était là depuis des décennies. Un simple banc de bois, posé face à l'océan, légèrement penché par le vent salé. Chaque jour, il contemplait le va-et-vient des vagues, les cris des mouettes, les couchers de soleil qui embrasaient l'horizon. Mais ce qu'il aimait par-dessus tout, ce n'était pas la mer. C'étaient les histoires des humains qui venaient s'asseoir sur lui. Un matin d'été, un couple s'installa pour la première fois. Ils étaient jeunes, insouciants, le rire facile. Elle portait une robe légère qui flottait au vent, lui une chemise ouverte sur un torse bronzé. Ils se tenaient la main comme si c'était la première fois qu'ils osaient le faire. Loban sentit leur cœur battre fort, comme s'il pouvait les entendre à travers leurs gestes timides. Ils parlèrent d'avenir, de rêves trop grands, de voyages qu'ils feraient un jour peut-être. Et lorsqu'ils s'embrassèrent, maladroitement mais avec une tendresse infinie, Loban comprit qu'ils venaient de devenir le témoin d'une histoire. Les années passèrent, et ils revinrent. Parfois le matin, quand la plage était encore déserte. Parfois le soir, quand le soleil se noyait dans l'océan. Loban les vit grandir ensemble. Un jour, ils arrivèrent en courant, trempés par la pluie, et éclatèrent de rire en s'asseyant malgré leurs vêtements trempés. Un autre jour, ils restèrent silencieux, la main dans la main, les yeux embués. Loban comprit que même les amours les plus solides connaissaient leur tempête. Puis un après-midi de printemps, elle posa une petite boîte sur ses genoux. Dedans, un test de grossesse. Ils éclatèrent de joie, s'embrassant comme la première fois. Loban grinça sous leur étreinte, heureux d'accueillir cette nouvelle promesse. Quelques années plus tard, ils revinrent avec une poussette. Leur bébé dormait paisiblement, bercé par le vent marin. Loban sentit le poids nouveau de la vie, fragile et douce, et se réjouit d'être encore une fois le gardien de leurs souvenirs. Il les vit revenir avec 2 enfants, puis 3. Les petits grimpaient, riaient, couraient autour de lui, parfois même sur lui. Loban craquait sur leur jeu, mais jamais il ne s'était senti aussi vivant. Les saisons s'enchaînèrent. Lui, un jour, s'assit seul, le visage sombre. Elle n'était pas là. Loban sentit son chagrin, ses larmes tombant sur le bois usé. Mais le lendemain, elle revint. Ils s'étaient réconciliés. Loban soupira de soulagement dans le souffle du vent. Les années continuèrent leur danse. Le couple revint toujours, un peu plus marqué, un peu plus fatigué. Leurs cheveux blanchissaient, leur pas ralentissait. Mais leurs mains restaient enlacées. Loban admirait cette constance, cet amour qui résistait au temps. Parfois, ils parlaient longuement, évoquant les enfants partis vivre leur vie, les petits-enfants qui venaient courir sur la plage. Parfois, ils restaient silencieux, se contentant de regarder la mer. Loban savait que dans ces silences-là, il y avait toute une vie d'amour condensée. Puis vint un jour d'hiver. Ils s'assirent côte à côte, enveloppés dans leurs manteaux épais. Le vent soufflait fort, les vagues étaient hautes. Ils se tinrent la main longtemps. Loban, malgré ses planches fatiguées, se fit le plus solide possible pour soutenir leur tendresse. Après cela, il ne revinrent plus. Loban attendit. Un jour, 2 jours, une semaine, un mois. Il espérait les revoir, comme toujours. Mais ils ne vinrent pas. La mer continuait de rouler ses vagues, les mouettes criaient toujours, mais pour la première fois, Loban se sentit seul. Les années passèrent encore. De nouveaux amoureux s'assirent sur lui, des enfants jouèrent, des vieillards se reposèrent. Mais pour Loban, rien n'égalerait jamais l'histoire de ceux qu'il avait choisis comme témoins fidèles de leur vie entière. Parfois, dans le vent qui venait de la mer, Loban croyait entendre encore leur rire, leur chuchotement, leurs serments. Et il se dit qu'au fond, ils n'étaient pas partis. Qu'ils s'étaient simplement fondus dans l'océan, dans le ciel, dans le souffle du vent. Et qu'à chaque vague qui venait mourir à ses pieds, c'était encore leur amour qui revenait lui dire bonjour.